wow, that's a thing. Whoa. She's ghetto, but she's the most expensive that I have. It's like 200만 원. 200만 원. Really? Because it's real hair. I'm so into this. This one? You want to try it? You want to try it? We'll have like, you know, oh my God. 저거 가발이야? 아니 진짜야. 저거 가발이야. 아 뭐야 여긴 민 거야? 이거 거란족이야 뭐야? 고래 봤어. 요즘에 나오더만. 그래. 야, 저 진짜 세다. 근데 저거는 원해서 하셨던 거. 믿기지 않겠지만 제가 원해서. 아, 진짜. 이거 진짜 다 내가 원해서 한 거였어요. 그 시연을 어디서 찾으세요? 시안이요. 거란족이야. 거란족이야. 인종대대 교과서. Exactly. I want to see. 오 마이 갓. 야, 뭐잘 어울리네. 야, 퀸 같아, 퀸. 야, 기타 진짜 잘 치는 거. I'm weird, but oh, he's ready. 쉽게 말 걸기 쉽지 않다. I actually have an outfit for you. What? Yes. 진짜? Yes. 옷 있어요? 잠깐만, I'm going to. Okay, so please choose either blue or yellow. It's from my dad. This is very 또 comfortable. 아버님 고향 의상이라 그래가지고. 저런 거 줬을 때 안 입으면 또 실례야, 또. 안 입으면 굉장한 무례를 저지르는. 어색해. 야, 보니까 전문가다. 음식, 옷 같은 거 줬을 때, 이러면은. 뭐 만나지 말자는 얘기거든. 전 세계 어디나 마찬가지야. Wait a sec. I want to see. I can't. Is this your soul? 야, 잘 어울려. 나 저 가발 너무 마음에 들어가지고. 예전에 그 뭐냐. 잘 어울린다. 그 MBC 개그 중에 그 허리케인 블루라고 있었어요. 있어. 약간 이윤석 선배님 폼이에요 지금. 맞아.